duniya ka mol karandi kurung yalla duniya ka mo karandi kende yalla dol ka foko din ngol ba mal man futu wala yakende imam kutiteno bari musol be tubab dude an musol be tubab diru an ila din ngol ka kutite ani buke la ba mal futu fo woto mol nyanta duniya kalamutal membe din ngol tinya kan asik kalamutal men yakende imman kutiteno asik kalamutal al nyanta men kalamutal wala mo wulla fulol lebe duniya kono kiling wululal men ye naate duniya kono fulan jaw ila banko alla banko ntol be la banko na banko ayedingol soto anyanta alla dingol di meccol anyanta alla dingol di dokkola pour ye kutureno ila banko bari ni wululal kilingo ya kata bali wululal fudal nyango ma kata amunte ko hanike bi ila dingol te kutureno an wole be kering bi nyin kacha nafa moment wol mu kalong na wululal fulan nyango la doko nyanta kala menti pour funding kel ye kutureno na banko na taradula fanan asita nyato wo ku fulole be kacha kan alla korda nyanta bula fohariya kono nyame alla sate nyanta bula niyamo tombo tili nane December karo ko do meya lonko anyanta tala ka banko mara wala happo fota kabam fo akete luwati an woto wo manke folo ko do membe tarala aran keso dalasi million wuli mo dalasi million wuli saba wala nyanta tarala aran keso to pour ay ke banko la do ko rama kordal kono wala nyanta murla al sate to kal bondi fo har ya kono ka sate bondi ka jale ya kono sanji tan lulu anin woro mararo membe jang woli ya kende albe faare ya kono hani kabi sidi jata ka fo nyame keso mambo jabat sanji tan lulu anin woro tamande nya men ya lon ko wole kerim banko kan wole nyanta kende la sonkunda te kela sonkunda be nyame sate merin ba Gambia banko ntolla na follow 1987 o metale de wotuma jama mangulu jama be keri mbi men mangulu wotumo sate be dibo kono halike biya be dibo kono yos be kajalerin halike biya be kajalerin femmanta nya anyanta tala nya mune yo no kamande nya ni banko katitano nale mentengo doku company be nala folla alla gadi noto ka sange alta batal ka samba inyanta yelmande la damen ay ke menten fotote ay ke fakkati me ya lon ko fondi ke be doko sotole ti yo fana wonya company be lola ka yelmande ka ke tuloti wonya woto factuel be siala nyim banko kam membe fondin ke di la doko la gadi non be siala nyim banko kan membe nakki fewol fana bondil pour nga domo jang e bajelo ko kuute kele nyim banko kan men ya lonko avec la sey komo bari sani nit tata biti koto ko ku men ya lonko kadom be ka bo banta kanat nyim banko kan an torle ka don wala ya kenni tubablu ye do ko soto bawo e ko yelmandi ka pe munafango woto ni do ko li nyim banko ta fakti yolle be lole nyim banko kan isaje ko ko do ko abe sambalaje ya yelmandi kake kuti insa munafanno nyim banko kan nte fembondi la banta le ya lonko ma nata la nyim banko kan pour ayke do mo fango wole be do ko sotanila wole ba kendila fahari ya fanan yabay Allah tiyo misalo moment
ni tiada mu tanglulu lati banti marseto ika tangin lulu di senalalla muang di senalalla muang nin lulu di senalalla wala yakene ika fo Chinese wala price o muternity Senegal la price o muternity Gambia la price o muternity be ka senalal domole adomo nyale fatata do bari be ka domole ni muang nin lulu soto he yesu so ko nga soto le ya rafa ane ka bi ye men soto aman adoyat senalal nyata soto le nyame woto doy naata pour que wo bay janni ibe fem fuy la fam iba lon na mune be kala adate ni pareta wo sama ko bari ñim be ka lon ne janni ibe sama commencer bari ibu ka fo senalal woto akumma yata alsa kalamata ko ni doye ñim banko mara na aran keso den fe wol den kodom bawo ni ID card ni yefen dundi banko la aran keso ni warga sang sukuro sang kandiyo sang yefen dundi banko la aran keso bawo men ya nati nyim banko kan aka juti jo na ya jo ay men jo aka la marsali so da kan ka wafu mo woto alla kodo wole be wo dalasi million wuli mo kono al wuli sama wo mu tekole a nyanta burla alla kordato nyaadi ntol ko bank la nyanta lola membe bola wo kodot wo bank ni kata senalat ila fita jambondola ila fita turola ila fita sena jorangol wala naki do kulal ila fita sansangola anjiyo ila nakol ibe tala je ye kodota ya dokundi ye dokoke ni parata ye kodo murindi keso kono lanka ngote kele je e interest te sotolete wo ba kendila senalal fana la sotobe yir wala fulan jango ni keta métier ila fita jorangol ibe tala wo banto ye jorango soto ya dokundi ya murindi keso kono mo membe banko kan men la fita doko kela ila doko wosi soniano bawo bo banko si kodo dino yeta ye wo jorangol sang ye doko ke ya murindi keso kono woto wole mun tolda tamande nyaade alla kodo be murla alkan ye doko ke ka murindi keso kono wo kodo ate bannale alla doko fanan abe kafulale janning factuel de lol malum foye kumol moy fulan jamo pour que sate bundi ko mata silol sanji tan lulu anin wor al kajo le namol kajo ni sol kajo bitikol kajo mo jama kajo bare ni jota wo kodo be membe bolo ni sate kono e ka samba area council moltaje la kote wo tamandir nya wole ya kendi sate be tan ntol ko wo tamandir nya be burka aman kat wole mu system change be tamandir nya falin mba falin la nyaadile wole mu kodo men ko boni sate kono bawo bi ni ye vidisi nyininka e ko ebe nyatuta sabate la sate kono bar keso tebul woton tol ko wo kono be men ko bo sate kono kata area council wobe bannale wobe tarla sate la aran keso woto sango sang alhamdulillah wobe tarla sate la aran keso woto sango sang VDC ani sate dingol le be sila ka jibe e lafita mu projectol fonna ko le nyanta sansan na bang fo jiyo nyanta soto la je fo lampol le nyanta soto la satel kono fo silo le nyanta katitale ko kumen yalon ko sate te nyinya la koma isi projectol soto pour ka tamal ni ya aran kesoje yaje ko wo si ko tamande do ya tamande ni ya tara adoyat bankola aran kes bato sango sang mo la niyo membeje aba yelmandila pour que wo talaro ke region di kodo la men yalon ko a nyanta regional tamandel woto ni sate sonkuna lafita ku tamandel ala bulo ma ko ben isaje ko kodosi tano wo kodoto ka nati sonkunda yela projectol tamande amulta ko woto sango kule bekela sango kule bekela sango kule bekela sanyi tallulu adin wor ni banko be tamaka wo silola fo sonkunda nyata ala tangi woton tol parta pour que wo sambandi nya sabu nyin satem
isaje ko sake be kela dulate men ya lon ko asike no sabati dulate hada mo de ngona sabati dulate woto alsa kala mutako sembe ba alle ba albul kan ba le albul kan